mess with you. I know, I know, I know you'll be okay if I go, if I go, if I leave you here today. She loves me when I look my best, but girl, you need to let me rest. I'm sorry. Ah, tara subi agonne ai. Manujo to subi agode ai. Te hokke ro na do? Lele. Hokke ro na do hotte? Sisto, benne icho de. Benne ro na do. Jo, jo, jo. Bonno, te ibe olode to aju jibo. Hubo thanano bonno. Ei, sisto ta. Ejo no lumunne etton. Habi dangi guri jangor. Ei habi dangi guribar porjone jodi mor bhul truti oi, mui poila sroddheyo bhante daitto khoma prarthona gorongor. Bohu durottun icche, Hajbarottun icche, icche punyo holabo babe ma bono daitto no mui khoma ba dristi akorshon gurinei ei mul iyan suru guri dongor. Amar oitijjobahi Bechuri adamot sunamdhonyo Poddabak Joyento Kumar Chakma Harbariyo, tar tinno po Soboji, tar tinno po Soboji, tinno pottun ikko mujje punno jodi abe, aro dibe agon, siune tara idu nei bile tara ei no paron. Ar Sobojittun serboji mara jeyon, dibeji agon, sigun agon. Te ikkunu ei punno jodi punno, Hongjodo Chakma punno jodi, tar olode tar istri ba Prokriti Dewan urobe punno jodi ma. Tar kormo ebong punyo kormo sejei iyohalottun, nari somajottun, totha Bechuri Joyento Kumar Chakma urobe Poddabor adamottun te onyo jogodot jade baddo oye. Se icche tare ami jothajogyo dhormiyo bidhan onusare daho karjo sompadon guribatte icche ami tubiyei. Ei Prokriti Dewanor ba punno jodi mar dibe po agon, tar agonde dibeji, dibejittun ikko mujje, aro ikko age. E tinno de, o, aro dibe agon. Ikko mujje. Honna mujje? Onek kina nadi mudi agon. Ei punno jodi ma jakka bo icche, tar olode, tar goran olode sei sudur Ramattiya, Nanyasar upojelar ei na ugure. Ugure, ugure. Ugure. Homtoli jai. Burighat. Homtoli Burighat. Te Burighattun idu diyan. Idu Bonoi Jayanta Kumar Chakma oya, te tara sasi gurinei idu bocche. Te tarayo so sat bon agon, bei agon. Tarayo sombranto poribaror manuj. Te idu icche, idu ejanar obodi porjonto te bekkundoi, punno jodi ima bekkundoi mile mise guri hedo, sulido, pirido, oddo obodi porjonto. Ta bibhinno nanan duer lab piye, sigun do hono jogora bibad mui jana mote hol hujje nei, surilo hol hujje nei, sorolo hujje hujje nei, ebong tar attiyo sojon dukku agon, sigun do hono hol hujje nei. Bhodrota, nomrota, sistota ebong bekkune doyalu. Te jodudur pare te otiti seba gori do, manjore punyo dan di do. Te otitir punyo kormo ebong ihokalor punyo sej oinei ebong tar ayu sej oinei te goto hilliya haspatalot muri jiyegoi. Haspatalot muri jiyegoi. Te tar hono sikitsa eto truti nei, hono kichu guri nei. Ta pone, jiune, ta pudo pone juddur paron samortho onusare tare seba pujo gocchon. Ebong oneke hi nang hoide autas oye, ta po jiune hoyto tare thik moto ei seba pujo guri no pan, punyo guri no pan, senette tar jibo attiyo jon onege ekkena dukkito agon. Te jok bap-bei ma-bonun, haron ami olode manuj totha somosto prani, jormo ole mora pore, sari upayo jormo oi, seran harone muri, ekkan ayu purele muri, ekkan punyo hormo purele muri, arekkan olode punyo ebong ayu hormo purele muri, arekkan olode akosmik mrittu, hotat guri muri. Ei seran karone jormo oi aro seran karone muri. Te sutorang punyo jodi mada ayu ebong punyo kormo sej oinei, te goto hille te haspatalot sot gyan doi mara jeyegoi. Te icche ami tare jothajoggo onusare, dhormo bidhan onusare daho guribatte ami icche iyot tubiyei. Jigun ami icche tar uddesho guri ami Panchashil lolai, Buddho murti dan, osto poriskar dan, songho dan, bibhinno danor dan gurinei ja punyo obo, ei sonchito punyoda sini tarar uddesho guri ami dan guri dibong. Te moronor por judi pebar jagat judi thade oi, dugot judi thade oi, punyoni pine dugottun uddor oine sogguti lab guri pariba, sugot thele sugottun uttorottor sribiddhi lab guri pariba, hono ek jormot to margo phol lab guri nirban labor hetu utponno guri pariba, iyen ami kamona guri dibong. Pasapasi amiyo jiggun icche bekkune abeg onubhuti ekkan prokash guribong, jehetu manuj moronsil, otite Bonoi Podda ama muri jeyegoi, Podda ama muri jeyegoi, ta swami muri jeyegoi, teyo mujjit, ebong otite onek attiyo swajon iti boro muri, amiyo muribong. Amiyo muribong. Ta Bhogoban Buddho hoda hoye, আজ মরিগে মরি কাল, মরণ কে আছে কাল, তরি থাক সর্বকাল, কর চিঠি মরণ। Icche othoba hille ami muri jeyegoi, ama moronan olode toyori thebong. Othoba sunineyo onibajjo karone ei nw paron. Tarar marfot bekkunore ei tarar pokko oinei mui nimontron bo amontron gorongor. Ejette sukkurbare 31 tarik. Te sidinneyo ami onurup bhabe ei 9tar somoy onusthanan suru guribo ebong tar uddesho guri danadi karjo jothajoggo bhabe, mane samortho onusare Buddho murti dan, songho dan, osto poriskar dan, paniyo dan, bibhinno danor ayojon gora obo. Sei punyo dananiyo ami punyo jodima soho debomanor uddesho guri dan guri dibong. Amiyo jate ei punyor darai je dole dale suge jene sotgene muri jei pariba, iya, ei, mui bekkune idu hujuli gorongor, ebong nimontron ar ditiyobar, tritiyobar, ejette sukkurbare 31 tarik, tar soptai guri obo, siyot jate edikke guri jini iccho, ar edikke guri nei punyo dan di pariba, ei asha raginei bekkune Aro ekbar moitrimoy chitte Trisonso Panchasile protishthito palle, saririk ebong manosik bhabe prostuti te palle, mohoya Panchasil palle, ei bap-bei ma-bonore hujuri lagine mohoda thum gurilung, mui Panchasil prarthona gorongor. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Te porolok gomon gocche. Tar sej deka, sotkar ebong tar proti kritoggota ittadi. Ecche tumi ibet bohu tarar attiyo sojon, adamme paralli egattor oyogi. Muloto amar dhormiyo bidhi sastro mote ekjon kalogoto bektire geti attiyo porijon jototuku tare sahajjo sohojogita sej baror moto guribar ekkan samortho thai. Thik sei dristikone te hudu jormo loyegoi, tumi do hono jone jenni hobor no por. Amiyo tomare sunidisto senne jagat degei di no paribong. Tobe Buddhor hodai olode prani matrei mrittu boron gojje manei te ar ekkan deho dharon gurinei punojonmo grohon gojjegoi. Ar ekko prani jonmo loye manei hono ek somoy te mrittu boron guribo. Ei chironton sottogan onadikal dhuri ecche porjonto ami sen ekkan sommukhin oye. Tahole thik sebhabe hoyto tara kono na kono deho ekkan dharon gocchondoi. To jidu jonmo lodokko na keno, tarar uddesho gurinei ecche Onuttor Bhikkhu Songhore phang guri aninei, tarar geti borgo jara jara ei pajjon ebong eno paron, tarayo antorik bhabe ekkan punyo onumodon guri dinei di ecche ei kriyagan tumi sompadon guri dor. Te tara jodi hamakkai punyo pebar jagat jonme thanne di oi, punyo jodi madagi, ei punyo jeno lab gurinei tara sukhi odok. Dugo jagat jonme theleyo sei dugottun ei punyor darai tara mukti lab gottokkoi. Ar jodi sugo jagat jonme thele aro uttor uttor suk briddhi ok. Pasapasi tara poribar borgo jara ibe bekkun tubo oyo, bekkuno suk ok, mongol ok. Edokke madat dagenei Punnojyoti-ma uddesye je somosto danani jokkol guri do, Onuttor Punnokhetro Bhikkhu Songho do, danani guribatte mui tabelli abore onumodon guri dongor, janate iyen sompadon guri de. Punnarthi upasok upasika lok, bekkune norom guri sokkun hadinei hakkon ekkena monani olor goro, monani santo goro. Ja jedokke guri boi age, te sedokke guri bojo, bujinei buji, merudondobo soja gurinei, mo sindi tumi mononibes goro. Ready? Uposthit dukke mane lok, onekei jara Punnojyoti-ma dagire dekko, sinno, hobor po, Nischoi tara dekko, te ek somoy hoda hoye, tomar loi golpo di, nana hiju dekko. Ei jogotor onitto dhormogan thik kalokrome te ses nistat tek gurinei ikkine tar dehogan edokke puri age. Ei Bhogoban Buddho iyenore hoide dukko, moronoi dukko. Ei dukkoganore hakkon onudabon gurinei, dole gyan gurinei, sriti gurinei, dukko, songsar dukko, moronoi dukko, jormoi dukko, moronoi dukko, edokke guri jubi jubi hakkon moronanusriti bhabona goro. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevata, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu no. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevata, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu no. Sadhu, sadhu, sadhu. Gatha, bekkune dole suni thago, Pali hodandi jodi ba no bujileyo, dole suni thale je gyan utponno oi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Sabbe sattā maranti ca mariṃsu ca marissare, tathevāhaṃ marissāmi natthi me ettha saṃsayo. Jīvitaṃ yadi khālo ca dehanikkhepanaṃ gati, pañcete jivalokasmiṃ animittā na ñāyare. Sabbe sattā marissanti maraṇantaṃ hi jīvitaṃ, yathā kammaṃ gamissanti puññappāpaphalūpagā. Nirayaṃ pāpakammantā puññakammā ca sugatiṃ, apare ca maggaṃ bhavetvā parinibbanti anāsavā. Aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Sabbe sattā maranti ca mariṃsu ca marissare, tathevāhaṃ marissāmi natthi me ettha saṃsayo. Jīvitaṃ yadi khālo ca dehanikkhepanaṃ gati, pañcete jivalokasmiṃ animittā na ñāyare. Sabbe sattā marissanti maraṇantaṃ hi jīvitaṃ, yathā kammaṃ gamissanti puññappāpaphalūpagā. Nirayaṃ pāpakammantā puññakammā ca sugatiṃ, apare ca maggaṃ bhavetvā parinibbanti anāsavā. Aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Sabbe sattā maranti ca mariṃsu ca marissare, tathevāhaṃ marissāmi natthi me ettha saṃsayo. Ekko manuj mrittur por tar jormobo hi jormo oye, sen amar upolobdhi gorana sombhob noi. To jar karone ami ottonto sokakator oi, priyo biyog dukkor moddhe khuboi jorjorito oi. Ar iye amare pele gelogoi, ar no delong ar, lab pabi no obong ar, dega degi no obong ar, ittadi ittadi sobdo proyog guri guri monan ottonto bharakranto onar porendi ami birat ekko dukko ami onubhob guri. Jar karone Buddho sadharon manuchunore Siyanore porjobekkon guribatte, gyan upolobdhi guribatte, ekdige mrittu sobdobore sohoj bhabe bebohar gojje, arekdige kothin bhabe bebohar gojje. Ami jehetu se iye bora mrittuganore jehetu ami mani no parar karone. To overall, Buddho jiyan bego saja sinde guribatte hoye, ei jogotor moddhe emon kono bekti, emon kono sotto, emon kono bhumi nei, ja sot omor oitan, ei deho poriborton sara sot onadikal dhori jibito than, sedokke prithibir ebong prithibir bahire onnanno groho nokkotro do sen ja no gode. Mane ekko manuj onno grohot ba ekko prani onno sotto onno grohot ajibon no more, no, se iye no oi. To bekkan eki bhabe niyom. Sei niyoman jotokkon porjonto deho dharon gora obo, totokkon porjonto protiti sottor ei moronan, aro moronor pore jibito onagan, iyen grohon gora pore. Sibe icchakrito ok kingba onicchakrito ok. Icchar onicchar ibe konoi proshno no eje. To jar karone ei je dukkogan je ami upolobdhi guri, onubhob guri, sei dukkogan otikrom goronai ba sei dukkogan ami jahate no pei para, ami jemni kamona guri, sei kamonar onusare tar kormo tottobo Buddho poriskar bhabe bujei dide hi, ei deho jotokkon porjonto tumi dharon guribi, totokkon porjonto onadikal dhuri jemni suli ejer, bobissote onadikal dhuri siyen jonmo mrittubo boron gora puribo ebong siyen bhog gora puribo. Tahole judi ettun judi mukti lab guribatte sele, ei senotte Buddho ekmatro pot hoyede, ekayon margo. Ekayano ayang bhikkhave visuddhi paridevanang samatikkamaya. Mane ekmatro hotte ekkan pot, jara kormo sthan bhabona guribak, ei trishnare hoi guribak, jonmo mritture sekkenate nirod guri paribak. Ei sei sadhokgon, sei durdorsita sottogon, sei gyani ban sottogon, ei senotte ei songsar aborto mohomoy jibonanore tek gurinei guri, songsar tek gurinei, ei 10 bondhon tek gurinei, agar hoite onagarik probojjito grohon gurinei guri, orthat ei je toma dokke sada haboranire tek, poritek gurinei, rong bostro poridan gurinei, osto poriskar sompotti loi dare dare bikkanno onneson gurinei, dhyan sadhona gurinei, trishna hoi gurinei dukko mukti nirban senotte onusondhan goron. Tahole hotte keho jodi prokrito orthe ei dugottun, ei onakankito dukkottun jodi, orthat jormo, jora, bedi, moron, dukko, priyo dukko, opriyo songsog dukko, ek hothai ei ponchoskondo nam rup dharon ei dukkoganottun mukti lab guribatte sele obossoi sei kormo, sei pontha obolombon gora puribo. Ek hothai Buddho hoide arjo ostangik margo pot, attogan pot onusoron gora puribo. Ahban guri aninei ar mori jiya gyati kolyan mitro saham prokriti devan ong purohit punyo judimar uddeccho guri murti dan, songho dan, osto poriskar dan, ajar batti dan, nanan babotte punyo danani, girihalor bhante dair udit guri dan hom pujo dilong. Ei danomoy, silomoy, bhabonamoy punyo rasini amar muri jiya, yedibo, prokriti, dewane, purabi, punyo jodi madai, pebar jagat jodi tar subot tele, subottun suk, uttoro uttor, sribiddhi lab gotto, ubot jodi tar ei punyone pinei, ubottun uddor oinei, sotgoti lab gotto, amaro Sangho, idaṃ me dānaṃ, idaṃ me puññaṃ, āsavakkhayāvahaṃ hotu, sabba dukkha pamuccantu, sabbe sattā sukhitā hontu, idaṃ me puññaṃ nibbānassa paccayo hotu. Bhante, sangho, ejekke hille amar udit guri punyo dan dibong ebong 32 tarik Sukrobare tar uddesyo guri sottai guriya punyo dan dibong. Ei upolokke sotteyo bek bhante unore dan guri ditiyobar, tritiyobar o bhante sangho ei pranami grohon gorun. Sadhu, sadhu, sadhu. O, tumi uccho mane, accha, gari ano, accha, accha. Ei, bidey diye jonai. Mosuri, mosuri, o. Buro ole jabore, o. Oi, goro manuj indi agon toroi. Oi, Indian. Oi, yo. Indi obo. Gai jadon. Nije rejo diyo. Iyen no anon ni, disen no anon ni. Ei, satu age, ei. Dogoi, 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 dogoi. Jaga hadi. Na, na, thik age, na, ei iye. Daru iye obode. Daru bidibo obode. Rubo tuli dile dol ojibe. Karibu. Je huri yemu. Khara guri leo. Ei, guri guri oi ja. Guri guri yong, di jalla ette. Hey. Lo. Ei, no, tole jabe nai. Bena, ekko noi. Lo, lo. Eh? Lo, no. Chocolate. Kerosene dileyo to solibo. Iye de ada ada, iye biji biji oye to. Biji biji ole to dale no korotte. Ekka guri dore thagonle obo matto no lagibo ar. Darboni bije de. Ekko noi, bek guri puluk. Ekkore sola dile nei. Puri jadi nai? Sene puri jai, hintu iya dole jiji guri thaki. Jai. Prokriti ki jai. Buddho ki. Buddho ki. Dharma ki. Sangha ki. Gayatri Bhagavan Buddho Vihar ki. Buddho ki. Dharma ki. Sangha ki. Bhagavan Buddho Vihar ki. Buddho ki. Biri sagoi age. Age sagoi. Biri sede. Sigun udi palle okkore iye song. Gor song. Gor song jei pari. Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. Nuaribo? I wish we were close De oye. to the sun. I don't care. Speaking, I'm good. Too scared, I'm thinking I should call it. I think it's odd how we always wait another day. How we watch things that kiss walk away. Let's live down by the water, watch it come and go home. I wish we were bold to, like, sail away. I just don't wanna care. Can you be here and I'm good alone? I'll be okay with you like an old friend. Too scared.